audasti inimicos meos super me. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ad tibi, Domino, et miseratus est mihi. Dominus factus est. Adiuto meum. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Et cum spiritu tuo. Oremus. Inchoate unioni Ecclesiae tuae, Domine, benigne favore prosequere. Ut observantiam quam corporale exhibemus mentibus etiam sinceris esse valeamur, per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Deus, qui inter regales delicias et mundi effigia sanctorum Casimiri vetere Constantiae reparasti, concede, quaesumus, ut eius intercessio fideles tui terrena despiciant et ad caelestia semper aspirent. Regem tuum pastor aeterna peccatis intende, ut per beatam Lucam martyrem tuum atque summum pontificem perpetua benedicta custodi, quem totus Ecclesiae pristis esse pastorem, per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Isaiae prophetae. Haec dicit Dominus Deus: Clama et ne necesse sparge terris sotto vocem tuam, et annuntia populum meum scelerior, et domini iacet peccata eorum. Me enim deti in diem quaero, et scivi vias meas voluit quasi gens, quae iustitiam fecerunt et iudicium Dei suo non nequerunt. Rogant me iudicia iustitiae, oppugnant quasi et Deo volunt. Quare iuravimus, et non aspicistis, illuminavimus animas nostras, et nequit iustitia. Ecce in die iunia vestra invenietur voluntas vestra, et omnes debitores vestros repeticitis. Ecce addita sunt contentiones iuniatas, et persecutitos pugnantes. Noli iurare sicut usque ad hanc diem, aut audiare in excelsa flamma vesta. Nunquam tale esse iuniam, quod eligi, per diem affligere hominum animam suam. Nunc contorquere quasi ceculum caput suum, et saeculum ecce mira sinere. Nunc iste vocabis iuniam, et diem acceptabiliem Domino. Nonne hoc est magnus iuniam, quod elegi? Dissolvo collegationes impietatis, solvecula deprimentur, dimitte eos quae contracti sunt, liberos et omne honestus rumpe. Quantè surrende panem tuum, et igeno succusque induc in domum tuum, cum videris nudum, operi enim et carnem tuam ne defexeris. Tunc erupit quasi immane lumen tuum, et sine annos tuis sidus aretur, et anteebat faciem tuam iustitia tua, et gloria Domini colliget te. Tunc invocabitis et Dominus exaudiet, clamabis et ille dicit: Ecce haec sum. Quia misericors sum, Dominus Deus tuus. Unam etiam Domino requiram, ut inhabitem in domo Domini, ut videam voluntatem Domini, et praeterea templo suo eius. Domine, non secundum peccata nostra, quae fecimus nos, neque secundum iniquitates nostras retribuas nobis. Domine, ne memoreris iniquitatem nostrarum antiquarum, cito anticipe nos misericordiae tuae, quia pauperes facti sumus nimis. Adiuva nos, Deus salutaris noster, et propter gloriam nominis tui, Domine, libera nos, et propitius esto peccatis nostris, propter nomen tuum. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Matthaeum. Gloria tibi, Domine. In illo tempore dixit Iesus discipulis suis: Audistis quia dictum est: Dilige proximum tuum et odium habebis inimicum tuum. Ego autem dico vobis: Dilige inimicos vestros, bene face his qui odiunt vos, et orate pro persequentibus et calumniantibus vos, ut sides filii Patris vestris, qui in caelis est, qui solem suum auri facit super bonos et malos, et pluit super iustos et iniustos. Si enim diligitis eos, qui vos diligunt, quam egetem habebitis? Nonne et publicani hoc faciunt? Et si salutaveris fratres vestros tantum, quid amplius facitis? Nonne et ethnici hoc faciunt? Esto ergo vos perfecti, sicut et Pater vester caelestis perfectus est. Attendite ne iustitiam vestram faciatis coram hominibus, ut videam ea ab eos. Aliquem mercedem non habebitis apud Patrem vestrum, qui in caelis est. Ergo facilis eleemosynam, nolite recendere ante te, sicut hypocritae faciunt in synagogas et in vinclis, ut honorificetur ab hominibus. Amen dico vobis, receperunt mercedem suam. Te autem faciente eleemosynam, neque sinistra tua qui facit dextera tua, ut sit eleemosyna sua in obscundi, et Patris tuus vident in obscundi reddet tibi. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Domine, Domine, vivifica Sed super mella et omnia eius dulcis praesentia. Nil canitur suavius, nil auditur petentibus, quem pius es petentibus, quam bonus te quaerentibus, sed qui invenientibus. Nec lingua valet dicere, nec littera exprimere, nec vetus potest credere, quid sit Iesum diligere. Sis Iesu nostrum gaudium, qui es futurus praemium, sit nostra in te gloria, per cuncta semper saecula. Iesu dulcis memoria, transfer acordius gaudia, et super melet omnia eius dulcis praesentia. Nil canitu suavius, nil aditu iucundius, nil cogitatur dulcius, quam Iesu Dei Filius. Amen. Per omnia saecula saeculorum. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agamus ad Dominum Deum nostrum. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est, aequum et salutare nos tibi semper ubique gratias agere, Domine sancte Patris omnipotens aeterne Deus, qui corpore eius et vitae eius comprimus, mentem elevas, virtutem largiunt et praemia, per Christum Dominum nostrum. Per quem maiestatem tua laudant angeli, adorant dominationes, tremant potestates, caeli locum virtutes ac beati seraphim socii exultatione concelebrant, cum quibus et nostras voces unum iubiest deprecamur, simplici confessione dicentes: Sanctus, Sanctus, Sanctus. Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. Andrei, Jacobi, Janus, Timothy, Jacobi, Philippa, Quippe bonus amicus putetur nisi Unde amor Domini servitor, sed et plebs tui sancti regis fideliter. Tam beata passionis nec non et ab infernis resurrexerunt, sed et in caelo praeservatus est impura hostium sancti, hostia colunt, in vita tenent sanus perpetua. Et sanguine sumpseramus in benedictione. Etiam, Domine, tua Nobis quoque peccatoribus. Per omnia saecula saeculorum. Oremus praeceptis salutaribus moniti et divina institutione formati, audemus dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Sed libera nos a malo. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, quod Agnus Dei, Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Domine, non sum dignus. Domine, non sum dignus. Domine, non sum dignus. misera ad vestram mens Deus, sed emis liberare spectris impiis ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam ad remissionem peccatorum nostrorum tibi vobis omnipotens, misericors Dominus. Amen. Ecce nostra, ecce capella peccatorum mundi. Domine, non sum dignus ut intres ad eam mea, sed tamen verbum sermone anima meam. Domine, non sum dignus ut intres ad eam mea, sed tamen verbum sermone anima meam. Domine, non sum dignus ut intres ad eam mea, sed tamen verbum Miserere Domino in tempore. Et exultate ei cum tremore. Apprendite disciplinam meam beatis devia iusta. Crux fidelis inter omnes paguna non illis, nulla salvata membra fert, fronde florigeris. Dulce linum, dulces favos, dulce pondus sustine. Pange lingua gloriosi, larem certaminis, et supplicantibus Strophe dix triumphum nobile. Valete Redemptor oris immolatus feciit. Ne parentis protoplastis, frater facto condolens, quando pomino fialis inepte moruit. Ipse in luctu notavit, damnum aliud solvere. Hoc opus nostrae salutis, quod adepto poscerat, multiformis prodigiis adsultantem falleret, et medellam ferret inde, hostis unde lacerat. infans interacta, quaeritis praecipia, membrava mihi in voluntate, vigor mater adigat, et Dei manus praedesque stricta cignit fascia. Noscas ex quia praedit tempus simples corporis, sponte libera Redemptor passionis tetius. Manus in crucis levantus, immolandus stipite, pelle potus ecce longas spina flavi lacerat, vitam corpus perforarum unda manet et crutor. Terra pondus astra mundos quo lavantur flumines, flecte ramos albo atra tensa laxa viscera, et rigor lentens catie quem dedit nativitas. Et super nimem raregis tende mitis stipite, sola digna tua fructi dare mundi victima, atque portum praeparare arca mundo Noano. Quam sacer cruor perunxi, fusus agi corpore, sempiternae sit beatae Trinitati gloria, ea Patri Filioque adecus Paraclito, unius trinique nomen laudet universitas. Amen. Et cum spiritu tuo. Oremus. Spiritum nobis, Domine, tua caritas infunde, ut quos uno pane caelestis adiasti, tua facies fiat dare concordes. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Refecti ubique protegit estis, Deus noster, te succullis exoramus, ut in cuius haec immorantibus praecipimus, eius moneamur et precibus. Refectione sancta nutrientia quaesumus, Domine, tuam peccatis Ecclesiam, ut potentem moderata directa in incrementum libertatis percipiat, et in diligentia veritate persistat. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum in divinum regnum, in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Pro molesta capite vestro, Deo, tuum, Domine, populum tuum, et ab omnibus peccatis clementi immunda, quia nulla ei nocebat adversitas, si nulla ei dominatur iniquitas. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum in divinum regnum, in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Benedicamus Domino. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Dominus vobiscum. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. In principio Verbum, et Verbum apud Deum, et Deus erat Verbum. In principio apud Deum. Omnia facta sunt, et sine ipso factum est nihil factum est. In ipso fiat vita, fiat lux omnium. Et lux in tenebris lucet, et tenebrae non comprehendunt. Fiat homus lux Dei, cum enumerat Ioannes, hic venit testimonium, testimonium praeter lumen, ut omnes crederent per lumen. Non erat lux, sed testimonium praeter lumen. Erat lux vere, quae illuminat omnem hominem venit in hoc mundum. In mundo erat, et mundus factus est, et mundus eum non cognovit. In propria venit, et suae eum non receperunt. Quotquam eum receperunt, eum dedit eis potestatem filiis Dei fieri, eis quae non ex sanguinis neque ex voluntate carnis neque ex voluntate viri, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum carne factum est, et habitavit in nobis. Et vidimus eius quod est in seno Patri, plenum gratiae et veritatis. Ave Regina Caelorum, Ave Domina Angelorum, Salve ratio, salve porta, ex qua mundo lux est orta. Gaude Virgo gloriosa, super omnes pretiosa. Vale, o vale, decora et pro nobis Christum exhora. Dignari me laudare te, Virgo sacrata. Da mihi vultum contra hostes tuos. Oremus. Concede, misericors Deus, fertilitate nostrae praesidium, ut qui sancta Dei genitrix amore agimus, intercessione eius auxilium nostris iniquitatibus resurgamur. Per unum Christum Dominum nostrum. Amen.